Salom mejuah-juah man bandu kerina ngawan ni Tuhan. I bas berngi enda, berngi wari Rabu, kita seh ka perpulungen jabu-jabu secara live streaming. Ikataken kami sehat kam kerina mejuah-juah, janah ersikap kita maka sibengketi perpulungen jabu-jabuta i bas wari Rabu enda. Kataken kami man bandu kerina, makana tuhu-tuhu i bas kekelengen Tuhan, tetap denga kita ersada, gia Covid-19, tetap denga ngerimrim negarata enda, tetap denga ngerimrim tanah Karo enda, Berastagi enda. Tapi percaya kami, adi kita tetap ras Tuhan, maka la lit si metahat, kerina banci isalangken Tuhan. Si penting kal kundari tetap sipebagui kinitekenta, maka ersada kita kerina. Bage me ning kami, mari kita ersikap sibengketi perpulungen jabu-jabuta ras kita kerina. I bas rende lebe, i bas Kitab Ende-enden 263, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, ipandu organis ras song leaderta. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ersemulih kami ngataken bujur i bas berngi enda man bandu, Tuhan. I ja kami kerina ngawan ni perpulungenndu, enggo ersikap pulung i jabu kami sekalak-sekalak. I bas ngorati katandu i bas berngi enda, Tuhan, Kam si upanken katandu, nehken katandu kari pendeta kami jenda Pendeta Pardede, si enggo banci nehken katandu, Tuhan, i bas si enda. Kami kerina kari banci megehkenca, megikenca. Alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu katandu e banci jadi tendang i bas geluh kami, pakeken kami. Bapa, ajari kal kami kerina ersikap ngawan ni perpulungenndu, GBKP Berastagi Kota enda, Tuhan. Terlebih ja ge kami paksana ringan i bas berngi enda pe. Kataken kami bujur man Tuhan, asa belinna dahin kami erpagi-pagi nari, seh ku bas berngi enda enggo dahin kami, asa ngasup ras gegeh si lit berekenndu man kami, Tuhan. Percaya kami, Tuhan, urapindu kami kerina, gia tetap denga teh kami, Tuhan, negara kami enda, lit denga Covid-19 si ngerimrim kami. Erbanca, Tuhan, kadang-kadang la banci kami bebas nggeluhken geluh kami. Tapi percaya kami, Tuhan, adi Kam tetap si njayam kegeluhen kami, kai pe kami la kekurangen, Tuhan. Berekenndu ketetapen ukur man kami, kiniteken kami paguh man Tuhan. Bage me ning kami, Tuhan, bedaken kami perpulungen jabu-jabu kami enda, endesken kami kerina acara enda, awal pertengahen seh kari pendungi, i bas sada gelar Tuhan Jesus si jadi Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Man bandu Bapak Pendeta kami, Pendeta Jackson Pardede, MTH, enggo ras-ras kita jenda Pendeta, i bas perpulungen jabu-jabuta wari Rabu enda, e makana sehken dage kata Tuhan i bas berngi enda, alu bage kerina Tuhan, maka Tuhan kari si masu-masu, ipersilahken kami man bandu. Ya, bujur man bandu kam pertua kami, i bas berngi enda kekelengen i Tuhan. Temata Moria si Paguh, erpalasken Masmur 16 ayat 5 seh ku ayat 17. Masmur 16 ayat 5 seh ku ayat 11. Nina bagenda kata Tuhan iogeken kami man banta kerina kita, bagenda katana. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku, wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si kelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItudukenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, i adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Seh jenda kata Dibata. Syalom man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, megati tengah-tengah kegeluhen enda idah kami genduari, maka cara rukur manusia dipengaruhi alu sada pinakit nina sekalak dokter pernah ngatakenca baru-baru enda erkiteken COVID-19 enda muncul sada penyakit, penyakit psikosomatis. Artina kebiaren-kebiaren yang tidak beralasan. Kebiaren-kebiaren si erbahanca maka kebiarenta e peturah ukur dungna kita banci erdauhna i bas Dibata nari, lanai kita tek kerna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. Sisadari nge enda kerinana, masing-masing manusia kan memerlukan keperlun, baik kebutuhan sehari-hari, uga keperlun kerna anak-anak, uga keperlun perbulangen, uga ka kita saling sikeleng-kelengen i tengah-tengah jabu pe, sadar atau tidak sadar kita, erkiteken pinakit psikosomatis enda, dungna akan berpengaruh i bas kita. Jumpa ras kalak mis semprot tanna. Harus pake masker ras si debanna. Mon-mon lupa kita, sanga mane pe, langa sibuka maskerta, enggo ka minter kita ateta man, padahal lit masker i bas babahta. Erkiteken si enda me, situhuna, muncul i bas pasa enda, arah oratenta enda, maka nina, Moria si Paguh. Erkiteken bahwa 63 tahun Moria, i bas tanggal 16 Oktober enda, e me perayaan si mbelin Moria GBKP si Paguh i tengah-tengah gerejata GBKP enda. Tapi sope lenga si enda, ateku ngatakenca bahwa kitab Masmur enda Daud nulissa. Kitab enda Daud nulissa erkiteken bahwa ia mengimani, ia ngaminken bahwa setiap kegeluhen Daud, i bas kai pe si dalanina kegeluhenna, mulai ia terpilih jadi raja, iangkat aminna pe Saul lit denga paksa si e, seh ngasa-ngasa ia punya puncak kejayaan e, ia ngatakenca maka Dibata e me penampat mereken kegeluhen. Artina icidahken i je i bas nas enda, ini adalah doa permohonan situhuna. Adi sioge ndai mulai, "O Tuhan, Kam kap kebayakenndu." Ini kan doa permohonan. Doa pengatakan bujur. Maka i bas pasa enda ikataken bahwa mulai nas enda ibenaken bahwa ia ngataken pertoton man Tuhan, permohonan kepada Tuhan, maka Dibata nge si njagai kegeluhenna, melindungi ia. Bahkan pernyataan-pernyataan si selanjutna pe, adi perdiatekenndu ayat enda, kerina menyatakan uga pengkawali Tuhan i bas kiniteken rikutken keperlun, kinibayaken, kerajanna, anak-anakna, kai pe kerina i bas paksa enda. E maka, rikutken temata Moria si Paguh. Moria si Paguh ncidahken bahwa i bas paksa enda atena Daud ngatakenca. Jadi sada pembelajaran man banta, uga maka manusia, ntah pe Moria i tengah-tengah gerejata, banci memperlihatken kiniteken si kokoh, si la terombang-ambing. Artina, Adi kuta kami ah melala buluh, la kueteh bas runggun tenda, bage me kira-kira. Adi buluh, atena ngatakenca, Daud mau menggambarkan kiniteken e kalau bisa seperti buluh si enggo metua. Ku ja angin e rehna, ku je perlawesna buluh e, bahkan seh kal ia ku taneh. Tapi ketika e pe adi enggo ngadi angin e, dia akan kembali kepada posisi si semula. Artina penderitaan i bas kita, pengujin, tantangan zaman, perkembangan teknologi, sikap erbana-bana, sikap genduari secara sosialta, maka nina manusia sudah dikurangi batas sosial, ngandung pe kita batasi. E denga pe mate, enggo me, enggo me, enggo me, tik nari kuburken. E denga kin kita ngerana, enggo me, la banci, la banci nterem-nterem kerina, erkiteken kai? Covid-19. Situasi perekonomian pe genduari erkiteken tantangan zaman enda, banci dungna ning kami ndai dalam penyakit psikosomatis e akan menghilangkan kinitekenta. Tapi Daud mereken pengajaran alu pertotonna man Tuhan dalam nas enda iturikenna, jadi nande ingan tertande. Jadi Moria si pagu tertande dalam pengertian la gampang bulak. Bicara buluh e pe i bas angin iombang-ambingken, tapi kegeluhenna tetap pagu. Dalam rumah tangga, dalam kehidupan sehari-hari, i bas kai pe si cariken kita, termasuk dalam situasi enda, atena bahwa Moria secara khusus ngasup min ngalaken tantangan zaman dalam era milenial enda. Artina tantangan secara era milenial enda, adi perdiateken enda, kemungkinan identitas e nina tambah-tambahna i bas kita enda, masing-masing adi secara Moria, enggo melala Moria genduari, Moria si aktif dalam pelayanan, bahkan idah kami pe adi gereja pe rata-rata genduari enggo teremen Moria sangken Mamre si pulung, si erdahin pe genduari enggo teremen Moria, si erdahin i bas sada-sada pendahin asangken dilaki. Artina dilema i bas pelayanan, dilema i bas kita GBKP, Moria ngajuk kita arah PJJ-ta enda, PJJ-ta ngajuk kita, gelah Moria rusur min guna pebelin-belin kerina kinitekenna alu menghadapi kegeluhen-kegeluhen si la bagi ukur pe tetap megenggeng ia guna dalankenca. Artina situasi enda maka nina, ula min Moria ndabuh ku bas dosa. Ula min Moria ncurnaken kerna Kata Dibata. Ula min Moria erbahanca jabu e lanai bo jadi sada jabu, tapi uga arah Moria e tuhu-tuhu pagu jabu, gereja, bage pe perpulungen si deban. Nah, kinata i bas kegeluhen enda pe mungkin melala ka si idat kita, guna pebagesi kerna pengangkanta. Maka nina pe i bas 2 Timotius 3 ayat 16, ikataken i je, jadi pengikut Kristus harus paguh erkiniteken. Artina hubungan pribadita ras Tuhan. Uga kita punya hubungan pribadi secara pribadi dengan Tuhan, karena perempuan itu diciptakan oleh Tuhan si tuhuna mehaga kal. Jadi awalna kan kita bicara soal penciptaan physical, artina Tuhan menciptakan laki-laki dan perempuan. Allah menempatkan perempuan itu sebagai penolong baginya. Artina i je, aku selaku dilaki, rata-rata laki-laki itu lemah. Secara penampakan bisa kuat secara fisik, tapi si tuhuna laki-laki banyak yang lemah erkiteken la lit gege i bas si diberu ntah pe Moria. Jadi kemajuan sada-sada jabu iperdiateken kami, maka selalu itekanken i tengah-tengah gereja, "Jadilah kam nande, ingan pertoton, tiang doa, si tetap notoken isi jabu, sebab nande si lanai ertoto i bas jabuna." Adi aku ningku selaku pandita ngatakenca, rumah tangga itu akan hancur. Adi rumah tangga e nande e lanai bujur, lanai erbahan sada si payo i tengah-tengah jabu, lanai cidahken kinitekenna, maka kiniteken i bas jabu e, adi aku ngatakenca 50% akan terganggu iman percayanya. E maka i bas paksa enda persoalan si man hadapenken erbage-bage keperlun, erbage-bage tantangan, Moria yang sibuk, wanita karir, si enda, si enda, si enda, si enda kerina, tapi hira harus ka ia mengurusi anak dan suami. I jenda si tuhuna kuakap jadi sada kelebihan. E maka nina Daud, Labo ikatakenna bahwa kerina kai si terjadi sengasa genduari erkiteken gegehku, erkiteken maka kepentarenku, tapi erkiteken aku mengimani, mengaminkan bahwa segala sesuatu i bas kegeluhen enda penampat e rehna i bas Dibata nari. E maka, asa lit sada perjabun, aku paling suka ayat 2 Tawarikh 26 ayat 5b, pertua. Maka nina ngatakenca, selama ia setia man Tuhan, kerina usahana berhasil. Tapi aku kuganti kata-kata e kadang-kadang bage ningku, adi bapa ras nande ersada i bas jabu, kerina usaha berhasil. Jadi Moria nge maka nina, "Hai suami, kasihilah istrimu, hai istri, tunduklah kepada suami, dan patuhlah i bas kerina kai si lit." Kebiaren-kebiaren selaku ndehara isuruhna i bas paksa enda bagi Daud punya pemahaman, pengendesenna man Tuhan dirina alu secara cerdik ipakekenna si nasa lit mencukupkan segala sesuatu, bijaksana atena kerina Moria i bas paksa e dalam menghadapi persoalan ekonomi, keluarga, pelayanan, lanai monce-once kiniteken aminna pe masa COVID-19 enda. Jadi penyakit psikosomatis e, adi la kita erkiniteken man Tuhan, akan muncul dalam diri kita. Aku kuidah genduari perpulungenta, ia erdahin i rumah sakit Efarina Etaham. Mulih ia jonari semprotna tanna. Lawes ia ku dapur, buatna teh, semprotna ka tanna. Ngerana-ngerana kita ntisik, buatna buku, tik nari semprotna ka tanna. Dungna kukataken man bana, "Kenapa kam seringkali nyemprot tanndu?" ningku. Nina, "Lanai bo aku sadar enda," nina. Erkiteken enggo kebiasaan dalam rumah sakit pekerjaan e. Dungna kai? E si mabai ia, turah kebiaren i bas ia. Jangan-jangan si enda nge, jangan-jangan si enda nge, jangan-jangan si enda. Soal kematian kan Tuhan yang tahu. Tapi labo ateta si babai dirita guna kena COVID-19, kita tidak. Aku pe labo nggit, bage kira-kira, pertua. Tapi i jenda ibabaina kita, keriahen doni enda, ula min kita ndabuh matata, mata kinitekenta, ula erbahanca kita ndabuh ku bas dosa. Tapi ngenen alu mata kinitekenta, paguh kita, punya kekuatan. Dan secara ikataken kami, powerna ningku, situhuna perempuan yang lebih berkuasa. Perempuan yang lebih punya power, sebab kai? Begitu bangun erpagi-pagi, enam pendahin enggo iukurkenna. Em jagona Moria enda, adi aku mperdiateken. Begitu dia bangun pagi-pagi, apa makanan anak-anak? Mana baju suami? Mana baju anak-anak? Kai nge si ban pangan sekalenda? Enda gua kasih enda, enda gua kasih sekalenda. Langa di perbapan, bage ia medak, ku kede kopi nge ia. Labo ukurkenna kai pe. Artina i je ngatakenca bahwa berbahagialah kam kerina Moria-Moria i tengah-tengah gereja GBKP, termasuk i bas runggunta Berastagi kota enda. Sebab kam mulia, kam mehaga, ibereken Tuhan kesempatan man bandu guna babai jabundu menjadi Moria-Moria si paguh kam, ngalaken tantangan si lit, ngalaken kerina erbage-bage penderitaan enda, alu kai si ikataken Daud ndai, dengan cara erpengendes man Tuhan, kokoh dengan mulai permohonan-permohonan guna njagai kegeluhenta. Artina i bas paksa enda, Moria-Moria si kelengi Tuhan, bage pe perpulungen i Tuhan. Moria e me tiang pertoton i tengah-tengah jabu, ula min mugur. Kinitekenndu harus paguh. Contoh sederhana enggo ituriken kami i bas paksa enda. Maka bagi buluh e, kai pe nina perbeben, ikutkenlah arus. Tapi dalam menghadapi arus e, artina bukan kita menyerah kepada Tuhan, tapi uga maka kokoh kembali kita akan menghadapi situasi enda. Jadi pemahaman enda pe ikataken i je, tantangan si mberatna, Moria rikutken karna kai pengidah Mamre, bage pe Permata anak-anak kerina. Adi nina i bas PJJ-ta i bas kalenda, seolah-olah bahwa kata ini hanya untuk Moria saja, gelah Moria paguh. Tapi adi kami ngatakenca, Mamre ras Permata, bage pe kerina, sama-sama mendukunglah. Uga kita banci mendukung, artina secara sedalanen, secara rohani, jadi min orat nggeluh. Moderamenta selalu mengirim tiap wari kebaktin bersama. Moderamenta selalu mengirim tiap wari kebaktin bersama. Jadi uga arah kebaktin bersama e pe, ibabaina min dirita, gelah kita erdeherna ras Tuhan. Hubungan suami dan istri bagi ningku ndai, apabila dua orang yang sepakat berdoa bersama, maka segala sesuatu usahana berhasil. Aku kuaminken e. Kerna kami tengah-tengah jabu, kami bersama-sama berdoa. Babai anak-anak kami, uga kerina, walaupun aku lemah secara pemikiran, tapi dungna Moria tengah-tengah jabu meneguhkan. Walaupun lemah Moria tengah-tengah jabu, tapi Mamre e meneguhkan. Jadi masing-masing kita, i bas tantangan si berat e, yakin kami, adi erpengarapen kita man Dibata, sebab pengarapen e bagi jangkar nge enda. Bicara reh dah ngadi kapal e, kai si pertama lebe pedaratna, jangkarna, supaya kai? Begitu dia mendarat, kapal itu tidak akan oleng ke sana dan kemari. Kegeluhen jabu, kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. I bas ulang tahun Moria memang, adi rikutken ulang tahunna enggo kak Saitun 63 tahun. Artina, semakin dewasa dalam iman, semakin dewasa dalam berpikir, semakin dewasa bertindak i bas menentukan pilihan i tengah-tengah jabu. Jangan seperti moria-moria kami, bage ningku. Ada sekarang ini, zaman now ini, lit moria enda bagenda, ya. Segala sesuatu sudah siap, dia lebih banyak sibuk dengan handphonenya daripada mengurusi anak-anaknya. Dia lebih banyak sibuk dengan online-nya daripada menuruti kai keperlun-keperlun i tengah-tengah jabu. "Pa, semua udah siap ya, Pa, di rumah. Nanti makan kami ya, Pa," nina. "Woi," nina, "je bawangna, je ikanna, je minakna." Artina suaminya yang mengerjakan, bukan dia. Jadi bukan begitu, la bage. Artina i bas paksa enda. Maka perekonomian kita sudah terganggu, pelayanan-pelayanan kita terganggu, tapi ula kinitekenta monce-once erkiteken situasi e, termasuk kam moria-moria si pagu, tetap erkeleng ate, ula kam nggit cikurak. Sebab kai? Nina salah satu dosen etika kami pernah berkata, "Apabila temanndu kalak si rusur ercikurak, lebih baik tinggalkan," nina. La banci lang, ngelangketi kari dosana nai man bandu, nina. E maka, adi bage kari bahanndu, dungna kai, kam pe jadi pecikurak nge pagi, nina. Orang-orang seperti itu perlu dijauhkan. Man bandu moria-moria kami, lebih banyaklah bersama keluarga, lebih banyak mendoakan keluarga, lebih banyak mendoakan gerejana, alu bage arah pertotonndu e nge banci erbahan sadungna bagi nina Daud ndai, "Tuhan kap penampatku, si mereken kegeluhen man bangku." Artina i bas ayat si terakhir ikatakenna, "Ituduhkenndu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, i adep-adepenndu dem keriahen, i bas tanndu kap kesenangan." Tidak ada kesenangan yang sejati dari apapun. Adi dalani kerina penderitaan, kebiaren-kebiaren e, adi kita cerdik, adi kita erpengarapen man Tuhan, yakin aku bahwa segala sesuatu akan indah pada waktunya. Tuhan selalu memberikan hal yang baik. Nandangi manusia, Dibata e erbahan si mehuli. Jeremia 29 ayat 11 jelas ngatakenca, "Kai si kurencanaken e, la pada haturindu. Enggo kurencanaken hal-hal si mehuli man bandu. Si pentingna, kam tetap ersembah man Tuhan, erpengendes diri, uga kam jadi moria si pagu, ingan tertande, la gampang bulak, tapi tuhu-tuhu cidahken kebeluhenna si luar biasa." Jadi bage me akap kami i bas paksa enda, si praktekken i bas keluargata masing-masing. Ula kita saling rido i bas kai pe, tapi uga maka moria pe erbahan kreativitas, moria pe pegegehi kiniteken, janah moria pe banci mereken pengaruh si mehuli nandangi jabu ras perpulungen ni Tuhan. Amin. Dibata si masu-masu kegeluhenta. Bujur. Bujur man bandu pendeta kami, si enggo nehken firman Tuhan i bas berngi enda man banta, i bas perpulungen jabu-jabuta, uga kin i bas menyambut hari ulang tahun Moria pe-63 tahunken, pasna kari tanggal 16 Oktober. Jadi, bagem man bandu kerina Moria, malem atendu, tetap kam megegeh, kerna kam merupakan tiang doa i tengah-tengah keluarga, sebab begitu mujizatnya doa seorang ibu terhadap keluarga. Bage me akap kami ndai si banci itambahi kami, pendetata si enggo nehken kata man bana, janah bujur sikataken man pendetata. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari enggo seh kita paksana nehken persembahenta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 316, siendeken ayat si pemena saja. Seh kal si mperna. Mejuah-juah kerina i bas jabu, la lit si megin pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man bandu. Gundari man bandu pendeta kami, kerna enggo sidungi PJJ-nta enda, maka kam nutupsa pendeta, babandu doa syafaat ras doa penutup i bas wari enda. Mari perpulungen si kelengi Tuhan i ja pe kam, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan. I bas berngi enda pe arah PJJ kami ipersingetindu kami. Secara khusus i bas tema kami uga kerina moria-moria si paguh kinitekenna. Aminna pe erbage-bage tantangen si nihadapi, termasuk i bas situasi genduari i bas COVID-19 enda pe, peturah kebiaren-kebiaren i bas kami kerinana. Ekonomi kami, perduiten kami kerina terganggu. Tapi tek kami Tuhan kuasandu bagi nina Daud, ikatakenna i bas paksa enda, "Allah adalah bentengku, Dibata si tuhuna si masu-masu kegeluhenku. Iberekenna kecukupen man bangku, i bas kai-kai saja pe. Kukempak kesenangen ibabaina kegeluhen kami." Tek kami Tuhan maka kerina kami anak-anak Tuhan. Aminna pe la kami banci pulung i bas perpulungen kami jabu-jabu secara langsung. Tapi tek kami Tuhan la e engkurangi kami kerina ngawan i perpulungenndu. Gelah radu ras kami tetap pulung i bas paksa enda pe, guna ngorati kerna katandu, dingen mabai kegeluhen kami gelah kami pe erdeherna ras Tuhan. Pasu-pasulah pribadi lepas pribadi, kerina anak-anak Tuhan si PJJ i bas berngi enda, iberekenndu kuasa man bana, kinirsadan i tengah-tengah jabu, pertoton Tuhan, nandangi Moria i tengah-tengah jabu jadi Moria si paguh, ertoto tetap, nandangi isi jabu bapa nande bage pe ras anak-anak, bage pe ras usaha-usahana kerinana. Tek kami Tuhan, iberekenndu kuasandu si mbelin man kami kerinana, anak-anak Tuhan, i bas situasi COVID-19 enda. Ipedauhndu kami bas sakit pinakit, tapi iberekenndu kesempaten si mehuli man kami. Kami kerina enda ibereken Dibata kegeluhen si mbaru, ngukurken rencana-rencana kegeluhen kami, arah usaha kami, bage pe i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, mekuah atendu. I bas situasi jabu-jabu kami mungkin berbeda situasi, baik secara ekonomi, bage pe kekelengen si lit. Tapi mindo kami Tuhan, ersadanalah jabu kami, ekonomi kami pe semakin membaik, erkiteken campur tangan Tuhan. Kai pe si nibutuhken kami cukupkenndu kami kerinana. Kai pe si nibutuhken kerina anak kami si sangana kuliah, si sangana daring bas perkuliahan, sekolah kai kerinana, icukupken Tuhan. Alu bage Bapa, malem ate kami erdibataken Kam, sebab kerina kami kalak si erkemalangen man bandu Bapa. Ingetlah pingko-pingko kami, begikenndu kai pemindon kami, gelah i bas kerina kegeluhen kami, malem ate kami ngaloken kerina si rehna i bas Kam nari erkiteken persadan kami e Tuhan. Ertoto pe kami i bas kesempaten e Bapa. Kamlah si pebaguhi kerina kiniteken Moria kami, selaku nande ingan tertande i tengah-tengah jabu. Bage pe notoken kerina Mamre kami, gelah Mamre kami pe jadi bapa si luar biasa, si mabai jabu erkemalangen man Tuhan. Pasu-pasu kerina kemahen Tuhan kami, pasu-pasu kerina pengurus PJJ kami, pasu-pasu kerina anak-anak Tuhan, si nggit ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Situasi enda Tuhan, i bas COVID-19 enda pe, babaindulah kami, gelah ola kami ndabuh ku bas dosa-dosa kerna doni enda, tapi kami nggeluh i bas kebenaran kerna katandu. I bas berngi enda Tuhan, raduken pertua kami pe i bas paksa enda ertoto kami, gelah sampatindulah kami kerina pelayan-pelayan Tuhan, megegeh kami i bas ndalani kegeluhen enda, paguh kiniteken kami, kami pe ersada ras nora kami, ras naras kami, ersada kami ras kerina anak-anak ras perpulungen i bas meritaken beritandu si meriah. Bage pengarapen kami Tuhan, i bas berngi enda pe sisa kegeluhen kami, erpengendes kami man bandu, gelah Kam si njaga kawali kami, pasu-pasu pendahin kami, janah i bas wari si pepagi, berekenndu gegeh si mbaru man kami, gelah ergegehna kami ngelakoken si mehuli si ngena atendu. Terpuji Kam Bapa, i bas PJJ kami berngi enda, sebab reh kami, bage pe arah persembahen si enggo ipepulung kami, reh kami ku adep-adepenndu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nilami kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si neka-nekahenna. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, i japa pe kam ringan perpulungen ni Tuhan. Shalom, mejuah-juah. Bujur Pendeta, i bas enggo nehken firman Tuhan i bas berngi enda, perpulungen jabu-jabu. Man banta kerina ngawan ni perpulungen i ja pe kita, bagi kataken kami, i bas gelar runggun GBKP Berastagi Kota, janah kita tetap sehat mejuah-juah, wari Rabu si mehuli enda, berngi enda tanggal 7 Oktober 2020. Bage me ning kami, janah kita kerina sehat-sehat, i bas kerina rumahta, i bas jabunta, tetaplah Tuhan jadi sandaren geluhta, maka lo bage malem ateta. Bujur, salom, mejuah-juah, selamat malam.